Wilio i pierniki. No toż mamy już we wtorek Wilio ze dzieciątkiem, a we szczoda napoczną się gody i będzie szluz ze Jagwętem. A już tyc jednym cienkiem wspominą szykownisty wilijny zwyk. We Wilio od tego wilijnego stoła pierwszy mogę odjąć ino ten, który jest najstarszejszy we familii. Ten zwyk jest od richtig starego pierwy, jeśli to naisto starodawny zwyk, który nie ino u nas tak prawdą funguje. We Grecji, kaj my ze moją Elzą byli już gryfnych pora lat temu nazad, piastują też taki przywyk. Ale te Greki ci się snos skuli tego, co my zawdy rychtujemy fora jodła na święta, zawdy się fest chichrają, bo one same godają i że u nich nie trzeba zaroski godu, albo Wielkiej Nocy, co by pofajerować i fec się naćkać, no i jak ludzie szluknąć. I to nie ino wina, ale i tego jej wywołanego ouzo, które wygląda choby mleko, kie się rań wleje z eltru. U nich, u tych Greków, każdy te familijny to już ci jest naisto srogo przyleżytość sobie pojeść, a kej pojeść to i coś ich wysłepać. I też u nich od stoła zawdy wstowo najstarszy ze całki familii. I to jest dobre. Kie już też ten blank zwiekowany po poru glaskach ich niego wino, lebo tego ouzo się endlich ocuci, bo można mu się i stać zachciał, to już jest rano i w ten czas jest fajram, jest szluz ze wieczerzą. Ale przed naszymi godami nie będziemy rozprawiać o Grekach i no ostaniemy przy naszych baranach. I nie chciałbym, co by mi się w coś przeczepnął. Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Ta piękna sztrofka i niech mi to w to rzeknie, co jeszcze nie słyszał. Słyszał. Tela, co mało w to boczy, tego, co to wypokopił, co to pierwszy róz pedził. A był to Stanisław Jachowicz, rektor i bajkopisarz, taki Fabeldichter, który to był napisał kiedyś we pierwszej połowie XIX wieku. No ale po jakie mówią o tym godu? Ano, skuli tego, i że ten mądrok napisał też inszo sztrofka o takiej dziewce Adelce. Adelciu, twa imienniczka napierała się pierniczka. Myślisz, Adelciu, że jej mama dała? Nie. A dlaczego? Bo się napierała. No, w to się mogę rządzić, co my sam jakieś hopki się stowiają, można po tym greckim ouzo ze zeltrym. To nie ma, ale prawda. Ja to nas przypomniał, bo teraz jest najwyższy czas sobie pogadać o piernikach. Na robota jest już fest za niskoro. No i przychodzi od kiela i skany się znodło u nas takie słowecko. Co ja godum słowecko? Są piernik. Znaczy się Pfefferkuchen albo Leibkuchen, jak go dają. Ano trzeba by sam napocząć od pierunem starego pierwy i ostanymi przy polskim słowecku piernik. Kiedy to we naszej kuchni festelnie ważne byli korzeni. A w tym pieprz znaczy się ze niemiecka Pfeffer. I jak to godali sam tukej u nas i to nie no Ślązoki zawdy mieli jodło fetowne i pierne, znaczy się pieprzne. Kiejsi ten pieprz korzeni byli festelnie we wercie i bali za wiele innych towarów szło tym pieprzem płacić. Nie godą sami o tym, co gorzoła ze pieprzem, znaczy się korzenioma, to był u naszych starożków medykament, medycyna na wszelijako niemoc i wszystkie chorobska. Można o tym nie skorzy, ale nasze zawdy mieli radę, jak ci to te bildowane roztomajte Anglibery godają, jodać pieprzno i szafranno, moja mościa panno. I tu po lekuśku przylazujemy do tych naszych pierników. Ciasto ze mułki i miodu wyrobiało się już blango od dawna. Mianowali je miodownikiem, a z kuli korzeni, z kuli tego pieprzu, z kuli przyprawy piernej, mianowali je dawni piernikiem. Mułka rzano, dawni ino rzano, bo teroski to zaś ino żytnio, po polsku pszynno, zbrono cono we tigliku i wykwirlano, wyszlądrano ze gorkim miodem, taką patoką, korzenioma i kapką, no może achtelką szprytu, rumu, lebo jakiegoś inkszego aromatu. Wrajzowało się do makutry, również się go dało na to kopanka i klotrowało się, klupało się te ciasto kulokiem, tak długo podwil ustało się klajstrować do tego kuloka. Takie ciasto owijało się we tako lajniano hadra, wkładało do zimnicy, kajsik do piwnicy, no, teroski to do kilszranku, na jakieś 5-6 tydni. Zdrzałe ciasto trzeba było popajtać, przeżnąć na tajle, wywalkować, wykulać,
i upiec na blasze we trąbie. No i wschodzi te upieczone ciasto było zawdy jeszcze twarde, ale tak po 2-3 dniach zmiękło i szło je te rostki filować czym i wiela tam w to chciał. I tu najważniejsze, dawniej do pierników nigdy nie dawało się cukru i już blank nie szło ich glazerować, lukrować po wierzchu. To był grzech i każda gospodyni by się takich pierników gańbiła, tym bardziej, że dawni pierniki byli na zagrycha przy gorzole albo na swaczyna ze winem dla babów. Każda kuchareja miała swój kniw na szmak, na filung, na dzionie tych pierników. Z kuli tego, co pierniki trzeba ryktować pora tydni przed świętami, nie godą sam nie dowum żadnych receptów, no bo to już wszystko za nisko. No ale teroski, wiecie, łotkiel się wziął taki Ausdruk. Ty stary pierniku, bo to blank nie ma do ostudy i do sprzezywania. Blank nie. Dobry piernik musiał długo zdżeleć we zimnicy, a kiedy już był fertik, to go jeszcze dłuższy szło sztaplować, ściubić, bo dopiero im starszejszy, tym był lepszejszy. Tak też kiedy się hopowi żyknie, ty stary pierniku, znaczy, i że się go mowę z ocy i we srogim respekcie. No, można teraz jest inaczej i niby da się sam teraz kreotowadziu. Jeszcze jedne przy tej przylejitości. Kiejoch był bajtrym szpikolem wszędy fertali po świętach pastuszki. I też od blank dawnego pierwy tym pastuszkom, kiedy już gryfnie pora kolendów powiskali, dawało się placek ze piwem. To nie jest nic inszego, nikiej zupa piwno, piernik, lebo dobro moczka na pierniku miodowym. Idzie powiedzieć, że tyś co chałupa, to inszo sorta moczki. Jedne jest ważne, we każdy musi być pasternak i piernik. Jedna moczka, u mnie się kiejsik tak ważyło, była na ćmawym piwie i zupie ze łebów od wilijnych kaperów. Te zaś, kiedy nie mieli radzi tej zupy, ważyli ta moczka ino na piwie i na wodzie, we kiery toplali się przodzi mandle, roziny i fajgi. Jeszcze jedne, co kiejsik się wilio rychtowało, to był garus. W nim driny byli też pierniki, tela co cołkę jodło było jeszcze ze kartoflami. No ale nie będę wam sam przed wilią we poście smaku robił, bo jeszcze w to mogę pypcia chycić i będzie miał cołkie gody popśnione. Chodź, Ojgien z pnioku.